yang saat ini flu, batuk, banyak lendir di tenggorokan, susah untuk keluarnya, nih, wajib coba ramuan ini. Oke, langkah pertama kita siapkan 2 batang serai seperti ini, lalu kita geprek. Simak videonya baik-baik ya. Iki ilmu bermanfaat ya, ilmu asli, ilmu dari leluhur kita dulu. Silakan dicoba, silakan dipraktekkan. Lanjut kita siapkan jahe sebesar jempol tangan seperti ini. Oke, langsung saja kita geprek. Nah, lanjut 2 bahan tadi kita masukkan seperti ini. Oke, masukkan. Lalu tambahkan 3 lembar daun jeruk purut ataupun jeruk nipis juga bisa. Kita wel-wel seperti ini. Kita masukkan. Setelah itu kita tambahkan 2 gelas air. Blokok sok, oke. Jangan lupa kalau ada tambahkan sedikit cengkeh. Kita masukkan, lalu kita nyalakan kompornya. Nah, kita tunggu sampai mendidih. Dengan ramuan ini insya Allah untuk teman-teman semua yang saat ini mengalami batuk, flu, dahak-dahak dari tenggorokan susah untuk keluar nih, coba ramuan ini. Dijamin dahak-dahak pada tenggorokan akan cepat, mudah banget keluarnya. Oke, silakan dicoba, silakan dipraktekkan. Kita tunggu sampai mendidih. Nah, setelah mendidih seperti ini dan warna airnya berubah menjadi kuning-kuningan dan baunya harunya cukup semeriwing ya. Lalu kita off perapian. Kita tunggu dulu sampai hangat-hangat kuku, kemudian kita praktekkan. Oke. Yang saat ini tenggorokan serak-serak, banyak lendir, nggak mau keluar. Nih, ya ini robannya. Ini ramuannya sangat mujarab asli dari leluhur kita dulu. Nih, tambahkanlah sedikit madu bila ada. Minum selagi hangat, pagi, siang, sore, malam. Nih, kelihatan sepele, tapi manfaatnya sangat luar biasa. Nih, ya ini recommended ya. Akan melancarkan dahak-dahak pada tenggorokan akan cepat keluar. Nih, oke, bismillahirrahmanirrahim. Minum selagi hangat, ditenggorokan kayak dikerok-kerok. Oke, silakan dicoba, silakan dipraktekkan. Matur suwun.